Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatangaasa moalyũku nzamanĩ ya maminista vala wamũvetanga ũla ũnaĩ minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi wĩanĩ, ũla wĩthĩĩtwe aivũa silikalĩ aimetũla mbau kwa kũtwaĩĩsya syĩko sya kũtekwa nyara na mwanya wake wanewa mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku. Nthĩnĩ wa moalyũku aa, Aden Duale nĩwaumw'a nthĩnĩ wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko na kũtwawa mũvĩanĩ wa, na kwolootwa mũvĩanĩ wa ũiiti, vala nake Deborah Barasa waumw'a mũvĩanĩ wa ũiiti na kwolootwa mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko. Onesimus. Father, I want to commit these men and women. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavuta wĩa ũla e minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi. Muturi avutwa kwĩsĩla mawalyũku ala mekwa nĩ mũsumbĩ nzamanĩ yake ya maminista, vala mwanya wake wanengelelw'a ũla e mũyumbe wa Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku. Muturi avutwa ĩtina wa kũthũkũma mwanyanĩ ũsu vandũ va myei 8, na vala ũneethĩĩtwe athũkũmĩte mĩvĩanĩ ĩngĩ kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya mũsumbĩ William Ruto. Muturi kwa kavinda ethĩĩtwe aikosoa silikalĩ ya mũsumbĩ William Ruto e o nthĩnĩ, na mũno kũtekwa nyara kwa amũika, na vala mwanaene ũmwe ũnateketwe nyara na esa kũlekw'a. Hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa yule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni nani anatakiwa kutoka? Ule ambaye ananiambia nitoke, basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela, kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke, ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli? Muturi athũmũsw'e ĩtina wa mũsumbĩ William Ruto kumĩla wandanĩ kwa savalĩ wa mbee na kũmũweta kwĩthĩa ovisi ũla ũnakwatĩe, na vu ĩtina ataneena ũtw'ĩka na ũmanyi wa kũtwaĩsya ovisi ũsu. Mumesema mambo ya Waqf, and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of Waqf will be sorted out in a matter of months. Ambĩlĩlya ũkosoa serikali ya Kenya nĩmendie atie wĩa, ĩndĩ alea na aweta endeea na kwĩkala nthĩnĩ no kana akosoe serikali. Ũmũnthĩ nĩwavikĩa na kũthũmũsw'a na iekwatĩanĩa na anyanyae maminista ala mathũmũiswe mwaka mũthelu nĩ mũsumbĩ. Removal of a cabinet secretary is very simple. Just go to Article 132. It says the president may appoint with the approval of the National Assembly, may nominate and with the approval of National Assembly, appoint and dismiss cabinet secretary. So, I mean, even when I took this job, I was fully aware of those provisions. I would just say, bring it on, eh? I mean, at my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. I'm not under any pressure. I've not seen any pressure. I've told you there are some certain very infantile statements that I have read from some quarters, and I think it's not fair for me to even dwell on them. Kĩĩ kĩoneka Mũsumbĩ William Ruto endee na kwĩvanga na kũvanga silikalĩ yake kwĩsĩla kwĩka moalyũku nzamanĩ yake ya maminista, vala ũla e minista mũvĩanĩ wa mĩtitũ Aden Duale waelekelw'e nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ, nake Deborah Barasa ũla ekwatĩe mũvĩa ũsu wa ũima wa mwĩĩ atwawa kũya mũvĩanĩ wa mĩtitũ. Nzama ya maminista nĩyakwata maminista angĩ elĩ eũ, evo Anna Wedoti ũla ũkũkwatĩa mũvĩa wa mĩvaĩ na kĩthĩo, nake Geoffrey Ruku eikwatĩa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Ĩndĩ aa elĩ mamba kwĩsĩla kũthũimwa nĩ mbunge nene mbee wa kwamba kwosa maovisi asu. So that we can cement. Ndilivoti ya Vilingi wa Mũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.